Nā Maimai he kaihaka he kaipōro ēnei kaiwaiata, he hononga i whakaawetia ai ngā tuakana teina tuari kia puta i a rātou tā rātou kōpae hou a Rongo. I kōrero tahi rātou ki a Te Rauhiringa Brown mō tēnei kaupapa whakahirahira. He whānau pūkenga rau. Ā, kua tuari tā rātou kōpae waiata hou ki te ao. Ā, ko te whakakōrero i ngā tini mata o Rongomatāne ki tā Te Tairāwhiti titiro te kaupapa. Ko Whakatau Wairua e kōrero ana mō Rongo, kia whakatau i a koe anō. Ki tā te waiata a E Hine, he waiata tēnei kia whakanuia i ngā wahine katoa, e whakahāngai ana tēnei waiata ki a Rongomaraeroa. E kōrero ana mō te waiata mō E Tama, kia whakarite i tōna māra, koirā te ahurea o Rongo. Ki tā te waiata Rongomarua, he waiata tēnei e aro pū ana ki ngā āhuatanga ki roto i te whare, ki a Rongotaketake, ki a Rongotāhuahua, ki a Rongomarua, kia āta mōhio te hunga whakarongo i ētahi tikanga o te whare nei. Ko ngā Tuari Brothers kei mua i te kāmera, ko tā rātou tuahine kei muri i te kāmera e whakatere ana i te waka. Heoi, hei tā te tokowhā nei, mei kore ake ō rātou mātua. Ā, ko rāua tahi tēnā i whakapau kaha mō te hemo tonu atu, nē, ā, kia riro i a mātou ko ōku tungāne te reo Māori, ana, ko te ao waiata, ko te ao puoro, ko te ao haka anō hoki te ara, ā, i ora ai. Ka mutu, i taea ai e rāua tērā te homai ki a mātou. Nā whai anō, he whakaari puoro anō hoki kei tua. Ana, ā, kua, kua tuhia, ka mutu kei te tuhi tonu mātou ko ōku tungāne i tētahi whakaari reo Māori, whakaari puoro anō hoki e kīia ana ko Whakapau Pākihi. He kōrero mō te tokotoru a Iranui. Ko ēnei tipuna ētahi o ngā tipuna i tīmata ai, ka mutu i hua mai ai ngā iwi o Te Tairāwhiti. And ko te ngako kia, kia mau pū ki ngā kōrero a rātou mā, engari kia whakahāngai ki ēnei momo rā, kia tino kapo i ngā kaiwhakarongo. Te Rauhiringa Brown, Te Karere.